Lebron 23, number 23, jersey. Gi, bro. Tira patay ako ang bola. Oh, grabe Lebron 23 Ares Sandig. Guys, na dribble. Na dribble. Na one hand lang oh. La! La! Na tira. Kay tira gi, tira. Bang, patay ah. Para pa, luat. Tira na. Lebron 23, dako kay lawas. Na, dege, tira ko na ba si Lebron ni Bruni. Bang! Patay! Luat, areo. Oh. Na. Dribble ngayon, dribble. Tumira si Lebron. Yes, good for 3 by Lebron. Lebron 23. Ari guys, Lebron naman sa sandig. Shout out ra. Shout out sa imo igsoon nito. No? Okay kayo. Tete, ano? Okay, Lebron 23, number 23.